Munasqa amigo, desanimasqachu kasanki, llakisqachu kasanki, o manchay kusisqachu kasanki? Kay paqarinpi Tata Diospa palabranman parlarisun, maypichus niriwanchis libres del desánimo. Munasqa amigos, a veces desanimoqa siempre imawanpis hamunpuni, imamantapis hamunpuni. Llakiykunaqa siempre kasan noqanchikwan, pero kusikuykuna astawan kanan tiyan. A veces noqanchis astawan parlanchis llakiymanta, kusikuykunamantaqa astawan parlananchis tiyan kusikuykunamanta. Chayrayku munasqa amigo, kay paqarinpi Tata Diospa palabranta ñawirisun ama qan llakikunaykipaj, porque Biblia niwanchis noqanchispata tiyapuwanchis uj sacerdotenchis pichus Jesucristo mana juchapi ni jayk'a urmarqachu. Munasqa amigo, ajina niriwanchis kay Hebreos hatun t'aqaynin 4 huch'uy t'aqaynin 15. Chay kuraj kaj sacerdotenchis pisi kallpa kasqanchejta yachaspa khuyawanchej, imaynatachus payqa juchaman urmasqa tanqasqa karqa noqanchej jina. Chaywanpis payqa mana jaqay juchama urmarqachu. Tal vez qampata llakikuyniyki tiyan, desanimuyki tiyan. Pero kay Tata Diospa palabran niwanchis, qan juchama urmaranki chayqa, qan llakiyma urmaranki chayqa, qan manaña atinkichu chayqa, kurriy Jesucristoma, pay yanapasonqa, pay kallpata qosonqa. A veces noqallanchis sufrinchis sonqonchis ukhupi. Ni pi rikunchu waqasqanchikta, ni pi rikunchu necesidadninchikta. Pero munasqa amigo, imatataq kunan qan ruwawaq? Primeramente, qan yuyarikuy Jesucristo diablota vencesqanta. Jesucristo vencedor tukuy imapi. Chayrayku desanimotapis pay vencenqa kawsayniykipi. Chantá yachanallaykitaq tiyan. Qan kay desanimomanta llojsiyta munanki chayqa, esperanzayki sonqoykipi kanan tiyan. Imataq chay esperanza? Suyakuy siempre sonqoykipi kanan tiyan. Tal vez qan orakunkiña mashkha kutita, pero tal vez mana Dios, manasina Dios uyarisunkichu. Pero munasqa amigo, noqa creeni de que Dios uyarisunki. Tal vez mana pay respondemusasunkirakchu, pero sigue oranayki tiyan. Y munasqa amigo, kunan makiykita oqharinayki tiyan, ninayki tiyan, noqa kani salvo Jesucristopi. Pay noqaj fuerzay, pay noqaj kallpay, pay vencerqa diablota cruzpi, kunanqa munasqa amigo payqa qanwan kasan. Chayrayku yachanayki tiyan. Pay sut'ita nin, Hamuychis pichus sayk'ojkuna kasankichis, apamuychis cargasniykichejta, noqa apasa cargasniykichejta. Chayrayku kunan día Tata Diospa makinman cargasniykita churay. Munasqa amigo, kunan kusikuypi tiyakuy. Bendiciones qampaj y familiaykipaj kay p'unchaypi.